jakha, adai thuni ha. Duha phorong ni, duha jakha 5:30. Odehe, Toshli from, odehe duha, raban jibang nong glaidu. Jing do sophaikha, Juderbung ha, phiya khabladu, jinubani. Finally, jing thangdu Dhansiri ha. Odehe gari ni awaz jani ani khurang khnanangya. Sgang ha nanan phiyabani ang video shoot khlai phrang phiyaba. Odehe duha khe nanan phubani time maibani video shoot khlai nang bro. Odehe duha Langthing ni sing phaikha. 30 minutes le jakha, ode ang gari stand ha lama khalama. Odehe nisi naihi enjoy khlaila, ani traveling vlog khe. Ang do nisi lama khe, nisi khe naidada enjoy khlaila. Jing non sing baigoba, 5:30 ren ha, odehe baini dula se gari maiba, ode duha thangthai langdu. Ode phini ang nagaran nang nisiang. Duha jing Manderdisa sophaikha. Tripod lab phamam lawi camera khe yaw bani kya. Maudu camera si ignore khlai. Ode duha last Durga Puja miya sin damma khoba nira decoration gabo dongkho. Ode iraha Manderdisa ni gate lailangkha duha. Duha de Dima Hasao ren border cross khlaikha. Odehe Nagaon district hapkha. Shiv Mandir. Ang ese dini anadni phin vlog start khlai phinba, eba tho amse somai maya bani khlaihi vlog shoot khlai phiyaba, eba tho laokha 1 month le jaha. Tho thangkhlai langdu, from bani gabang gari bren sigiri phai. Bisi time ha soinang ang soidu soiya nisi thane ba phunu phalang ang. Tho almost Lumding sophaiba ha. Lumding hamyaba sophaikha. Lumding de. Tel bhorabo naki? Lumding de hapnang dukho. Ang baoba jang de Diphu thangyaba, gidi thangla nang baobi. Gaba thaul singma se jahap dukho. Jana mai dong. Pihu thuba, pihu khe bamdu. Thuma mijingkha, mai de. Asba thangma jaba hala salaima bren bangbani, ar noh habo dongba laokhabani, baini bag pack khlaima nangbani, sare ang si thuba jaya. Song abo morning 3, 4 AM bernani baikha. Islauli jatma jaya, asba thangma jaba bren bag pack khlaimani singga bai jahi, khlaima jaya. Bedehe manage khlaidu, ang khe thusi bakla ha, comment box ha. To, Tao boraiba. Jing dakhna petrol lam barakhna baraya. 78. Tripod labiya ban khlai hamsin dikkat jaha video shoot khlaiba. Hi, Pihu. Hi. Hi, Pihu. Hi. Dua Pihu bajakha. Na? Dua Pihu bajakha. Ode sai beraokha. Sunrise. Dua sai bukhi serao khlai budu. Ode phrong bani travel khlai thobi gabang dungya. Mama. Pihu. Dua sabaikha Lailing disa. Pihu bo baija hi do de mobile nangdu. Lakhi kati Pihu ni best. Ode duha Diphu town maikha, sabaikha Diphu town ha. Diphu ha hablangma bungsi, ode thangma Dhansiri. Hi, Pihu. Hi. Dukan bon kedua, 8:30 sinta boko time. Pihu. Hai. Ning bela dongba? Bajal ha? Ang phaiba, chang. Jing dini phaiba Diphu ha. Ode du Dhansiri thangma khe dong dada, market ha hablang nang bobom, kabo dukan khuli hamsi do morning 8:30 sning kho. Wan do hamsi dukan khuli ban thang lama ha, fruits len barai khe. Ode thangma ha. Pihu, ning na diba? Apple. Apple jiba, thaobi na, sikle re sara re jikha. Piane jirikha, ode thaobi apple jibi. To 10 AM jakha, ode do Dhansiri sopaikha. Dhansiri bazar ha. Ang nista next view phununang. Dukan de khuli thari kho, masi magin khulikha. Era biscuit braidu. Sairong kadu hai raspai, ode nana thudu. Ang obraya hajin de na jalaba bo. Kali soi nangkho, kali soi nangkho. Tene Vodafone net me bani gram jadu, na garao de. Dhansiri de Vodafone net maya ne. Hai Pihu. Ani khlaibani. Miya hala sophai da lengjao langlakha bani video continue khlaiphiyakha. Ode jini next day. Miya ha Dhansiri ha sophaiba 10 AM bren ha. Odehe nangba nangba khisa saman bren lakha bazar ha. Ode noha sophaiba ha 10:20 jakha. Odehe ang duhai ra dong Dhansiri ha. Odehe ang thaimai du sitskade uli ning video sku phalangnang. Odehe ang era ning ani video khe jamri ladu, uli ning gdain video labu iphainang. Bye bye.